Divini Kuslana Dhamana Bhavanaya Sakkacca Kiriya Tasure Savaima Kuduria Pwasi Nesabira Dana Kudubiyama Tila Saudiyama Pamara Apamara Piponi Piavira Pauna Kudu Pwasiyama Pamara Apamara Piponi Silabida Piayama Nitani Nisra Tunai well out the giant chatham however Tiniaro Little Lungane Sunny Barari. Today, the Venerable Sayadaw is going to speak about the following Pali state or quote, beginning with the words Kusalanam Dhammanam Bhavanaya Sakkacca Kiriyata, etc. And the meaning of this is in developing wholesomeness, so in other words, in doing dana, generosity, in observing more virtue, sila. In this we have both apamada and pamada, so vigilance on the one hand side and negligence on the other hand. And again, in developing wholesomeness, with regard to bhavana, the same holds true. There's an apamada part to it, and there's a pamada part to it. Today, being Sunday, the Dhamma talk will last an hour, maybe even an hour and a half. And today's Dhamma talk will concern, in particular, the practical meditation work. Bhavana Surya Satin Pisiri Tobwa Siri to a TV Yavara Satin Pisi Satarello Tutte from you all. So did the home you Bhavana Lutsuvari Bari Satin Pisia Bari Tutte from you of Kiriya Nesora Saitio, Saisora Matashin Saito, Mutashin Saitio Danagudu, elevated and the Tashima. Do the David Amacom or could be see Durvalu Hagu, Peace one period, so that channel will be at all. It is a reason Mapateva. A late the little son in a pateta, loses I in a pateta. Dilagara patella. Dilagara. See it to so on it. Shake out, see, shake out, she it up. Go, Maya. You have your mom here on look. Tin choked it, the whole. Then you have never seen you, dear, never. Miapa Mita Gruna Tavida. Mia Matigaya or Gossi here on look. Gargo so showed it, the whole. And I do a chick and counter. Go, maybe my own teacher. And I count my own teacher, Chimmy, to the Bago level material. Gago social with that shit. To about the night in Avila, material, Gossi Pia, Gago, Pigeon, Coco, level of my own teacher with that shit. Eragaro Piso Dolici Lupita at the wall of power.
လူပိသားရတယ်လို့လူလိုစိတ်ထားတတ်ဖို့နဲ့အသိဉာဏ်ရှိပြီးတော့လူထက်လူဖြစ်ဖို့အဲ့ဒါလုံးနေပါသေးတယ်အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းလူလိုစိတ်ထားတတ်ဖို့နဲ့လူအသိဉာဏ်ရှိဖို့လူထက်လူဖြစ်ဖို့ကုသိုလ်တရားကတော့ဘာဝနာကုသိုလ်တရားကတတ်နိုင်ပါတယ်အဲ့ဒီကုသိုလ်တရားဖြစ်ပွားစေရပါတယ်အဲ့ဒီဖြစ်ပွားစေရတဲ့ကုသိုလ်တရားကဒါနကုသိုလ်သီလကုသိုလ်တို့တဲ့သူကသာလွန်တာမဟုတ်လို့အဓိကုသလလို့ဆိုပါတယ်အဲ့ဒီအဓိကုသလကိုဖြစ်စေပွားစေတဲ့သဘောသိငယ်ရသိရနေပြီးတော့ကြီးအောင်ငယ်ရနေပြီးတော့ထွားအောင်နေရနေပြီးတော့များအောင်ပြုလုပ်တဲ့သဘောအဲ့ဒါဘာဝနာခေါ်တာပါပဲAs for the word bhavana, it means to cause to begin something or to start something and then to develop it. So once the work has started, then one needs to develop it. So again, this is known as bhavana. What do we have to start and what do we need to develop? We need to develop the mind. However, what is not meant here is to develop the impure, not to develop the impure mind, but rather to develop the pure mind. When we perform dana, then the mind will be partly affected by this, or only to a tiny extent be affected by this. Performing an act of generosity, dana, will give primarily happiness to others, and it does not concern one's moral or ethical conduct or behavior, but rather it is about giving something and some object to someone who is in need of a certain thing. And so it has more a social function. However, morality, the practice of morality, sila, concerns our moral or ethical behavior. And it is with the power of reflection, patisankana bala, and also with moral shame, hiri, and moral fear of wrongdoing, ottappa, that we control our own behavior and our own actions. And or again, with the power of reflection in association with loving kindness, metta, and compassion, karuna, we do not want to hurt others, and therefore we do not want to harm others, and therefore we control our own our own deeds. And by controlling oneself through hiri and ottappa and the power of reflection, others do not get harmed. So others are protected. And by having compassion for others, not wanting others to suffer, one gains protection, one is protected oneself, one controls oneself. Now, if a person is
endowed or fulfills these 2 points, then he or she will be a distinguished human being. But work still remains to be done, namely this human being still needs to develop a humane attitude and also a knowledge which is developed. And this can only be done by mental development bhavana. And this bhavana, kusala, so wholesomeness through development, is or excels the wholesomeness that one might gain through performing an act of generosity dana, or even it also excels the wholesomeness that we get through observing precepts. And developing the mind from developing this wholesomeness from a smallness stage to a strongness stage, from a weak stage to from a small level to a high level, from a weak level to a strong level, and from just a few, from a little bit of wholesomeness to a lot of wholesomeness. This is called bhavana. Buddha Myaswa Tadana Ma Tinja Lichiyare Chin Tomi Shire Sara Pita Nalito Tika Tonya Lukoravani Go no Pusi of Yuruchi Absent Tinja Chin Toyare A Li Chinga the Sila Sika Kovare Siko Pusi Ao A Li Chin Pusi Absent the Dini over Dini Larisiada Samadhi Sikha Lukovare. The get money go Chigasa says Dimi Ao Lichia de Cago Pina Sikha Lukovare. Did I take as Madi Sika Pina take her? Chintoya Dika Toya Shidalu Petayame, Peshapiame, Kirita, Tonzi Shiva Udikama Kilisa Lunchu Sogara Kirita Bira Ne Priotana Kirita, Sitema Supported Tongjanet Priutana Kilisa though Anusia Kilisa Mioni Namapiati Kilisa, what Kilisa song the Jiva Kilisa Tomia Patama Kilisa go Tirati Kaneda Betaluyavar Janapane Betaluyavar Pida Dudia Kirita Guru, Tamadi Kaneda, Betaluyavar. Now so a new Kirita Guru, Pina de Kaneda, Betaluyavar. You know, was a cigar parade, a chair and a new Kirita Beta Yema, Tamantila. Dhamma Tamari, Dhamma Pinya Mune, Mayabu. Lungere Tila, Lungere Sita Jankai Hune, Lungere Atipina Piava. Daya, Aritika Toyako, a sea and die. A deep sila, a DJ done, a deep pinya, the roulette don't have.
အဲ့ဒီသုံးမျိုးတွေကအဋ္ဌိစီလဆိုတာလွန်ကဲတဲ့သီလပေါ့လေတာမန်သီလရဲ့လွန်ကဲတဲ့သီလတာမန်သီလရဲ့လွန်ကဲတဲ့သီလဆိုတာကကိုယ်ရင်းမေးရပေါ့လေငြိရငြိမ်းချောင်းမဲ့ဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုရည်မျှော်ပြီးတော့စောင့်တည်တဲ့သီလထိန်းသိမ်းရတဲ့သီလအဋ္ဌိစီလလို့ခေါ်ပါတယ်တကယ်ချမ်းသာကိုမျှော်မှန်းနိုင်နေဆိုတဲ့ကူကရိုးရိုးသီလတဲ့သူကတော့တာလွန်သွားပြီအခုယောဂီတွေသီလစောင့်တည်ပြီးတော့ဒီသီလဒီမဉ္ဇဉ်ဘုံညာနိဗ္ဗာန်အထောက်အကူပြုပါစေဆိုတာပါလေမဉ္ဇဉ်ဘုံညာအထောက်အကူပြုပါစေဆိုတာပါလေဒါအဋ္ဌိသီလအဆင့်ရောက်အောင်လို့ဥတည်ခြင်းနဲ့မြင့်တင်ပေးလိုက်တာအဲ့ဒါရရေးအတွက်မျှော်ရှိပြီးတော့စောင့်တည်တဲ့သီလဟာအဋ္ဌိသီလအဆင့်ရောက်သွားပါတယ်အဲ့ဒီအဋ္ဌိသီလအဲ့ဒါကစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့အတိုင်းဝိတိကမကိလေသာလောက်တာပဲသူကဖေချနေတယ်ကြံကိလေသာနှမျိုးကိုတော့သူကဘာမှမလုပ်နိုင်သေးပါဘူးအဲ့ဒါကြံနှမျိုးကိလေသာရဲ့ပထမအမျိုးအစားကိုတော့စိတ်တည်ငြိမ်မှုနဲ့ပယ်နိုင်ပါတယ်စိတ်တည်ငြိမ်မှုဆိုတာတာမန်စိတ်တည်ငြိမ်မှုမရပါဘူးမဖြစ်နိုင်ပါဘူးလွန်ကဲတဲ့စိတ်တည်ငြိမ်မှုရှိရပါတယ်လွန်ကဲတဲ့စိတ်တည်ငြိမ်မှုရှိအောင်သိက္ခာနဲ့လေ့ကျင့်ပေးရတယ်သိက္ခာအနေအထားမျိုးနဲ့လေ့ကျင့်ပေးရတယ်လေ့ကျင့်ပေးလို့ရှိရင်စိတ်တည်ငြိမ်မှုဟာလွန်ကဲလာပါတယ်အဲ့ဒီလွန်ကဲလာတဲ့စိတ်တည်ငြိမ်မှုကိုအဓိကျိတ္တလို့ခေါ်ပါတယ်အဲနောက်ဆုံးကိလေသာကိုတော့ပယ်နိုင်ဖို့ရအတွက်လေ့ကျင့်ရပါတယ်လေ့ကျင့်လို့ရှိရင်ရိုးရိုးစင်ရင်တုံးညွှန်ရင်တုံးပညာတဲ့အပြစ်ကင်းတဲ့လောကီပညာတွေတဲ့ရိုးရိုးပညာတွေတဲ့တာလွန်တဲ့ပညာမျိုးအတိမျိုးဖြစ်လာပါတယ်အဲ့ဒီအတိမျိုးနဲ့သာကိလေသာမျိုးပြတ်ဆောင်ရွက်နိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်လို့အဲ့ဒီလိုပညာမျိုးကိုအတိပညာလို့ခေါ်ပါတယ်ဆိုလိုတဲ့သဘောတော့တမ္မာသီလတမ္မာစိတ်တည်ငြိမ်မှုမျိုးတမ္မာပညာမျိုးနဲ့တော့ခုနစောစောပိုင်းကပြောခဲ့တဲ့ကိလေသာ၃မျိုးမပယ်ရှားနိုင်သေးဘူးမပယ်ရှားနိုင်ဘူးလို့ဒီလိုဆိုပါတယ်အလုံးကိုအားကောင်းပြီးတော့အမျိုးအစားအကောင်းဆုံးဖြစ်တဲ့သီလသမာဓိပညာဒီသိက္ခာ၃မျိုးနဲ့သာပယ်နိုင်တယ်လို့ဆိုလိုပါတယ်ဒါကြောင့်သီလဆိုင်ရာသမာဓိဆိုင်ရာပညာဆိုင်ရာတရားတွေထူးထူးခြားခြားတမ္မာအားကောင်းပြီးတော့အမျိုးအစားအထုပ်တွေရောက်တဲ့အထီးပေါ့လေကြိုးစားဖို့ရအတွက်ဒီဒေသနာကိုအကြောင်းအမျိုးမျိုးနဲ့ပေါ့လေတမ္မာအားကောင်းအောင်အထုပ်တွေရောက်အောင်ပေါ့လေညှစ်တင်တဲ့နည်းတွေပဲပြထားပါတယ်In the Buddhasasana, one has to study and practice. There are three things to be practiced, studied and practiced, namely the three sakkacas, the three trainings. So, there's for one, the training in virtue or morality, sila sakkha, which consists in training the physical training, physical and verbal conduct,
and proper conduct, then there is the training of the mind, which is called Samadhi Sakkacca, namely the training in concentration. And then one also needs to know the truth from the very beginning through the various insight knowledges. And so this then is known as the training in wisdom, Paṇḍitā Sakkacca. Now, just like there are three trainings, three sekkas, so too there are three grades of defilements. And these are, number one, Vitikama Kilesa, the transgressive defilements. Then number two, Pariyutthana Kilesas. These are mental defilements which create havoc in the mind, they're bubbling in the mind. And then number three, the Anusya Kilesas, which are latent or dormant defilements, and which have not been cut off as yet. So it is with the training in morality, Sila Sakkacca, that the transgressive defilements, Vitikama Kilesas, get cut off. It is with the training in concentration, Samadhi Sakkacca, that the obsessive defilements which create havoc in the mind are cut off, and it is with the training in wisdom, Paṇḍitā Sakkacca, that one cuts off the latent or dormant defilements. And the mental defilements that have been accumulated over many past existences cannot be cut off with ordinary virtue, sila, with ordinary concentration, samadhi, and with ordinary wisdom, paññā. This is possible only with a higher training. So we need, therefore, a need for higher training, which is known as Adi Sakkacca. And this higher training consists of virtue sila, of samadhi, concentration, and wisdom, paññā. And with respect or in regard to Adi Sila, it means that the morality should be of an extraordinary kind. So extraordinary Sila. And extraordinary sila is in the sense that one is hoping with one's meditation practice to put aside, to extinguish the mental defilements with the attainment of path and fruition knowledge. And this is expressed in the Pali verse Idame Sila Magapala Jnana Sapaccio Hotu, which means may my taking of the precepts be a causative factor for the attainment of path and fruition. So when we undertake the precepts, then or when we observe the precepts, then we should do it with such an intention. And with this, it qualifies as Adi Sila, higher morality. And then only will one be in a position to abandon the transgressive defilements, the Vitikama Kilesas. However, other forms of the remaining forms of mental defilements cannot be abandoned through the higher training in morality. So, in order to abandon the obsessive defilements, concentration, the training concentration is necessary. And here again, ordinary concentration, samadhi, will not do. But what we need is an extraordinary form of concentration, samadhi. So this then is called in the Pali language adhicitta, so a higher mind. And if one trains
when one trains the mind, beginning with ordinary reflections, so the power of reflections, and then further develops the mind so that an extraordinary form of knowledge arises, panya arises, and then this qualifies as adipanya, higher wisdom. So, with ordinary morality, sila, ordinary concentration, samadhi, and ordinary wisdom, panya, one cannot abandon the three grades of mental defilements. It is only with a highest quality, best type of morality, concentration, and wisdom that it becomes possible to abandon the three grades of mental defilements. And it is only with, or it is with this best quality or best morality, concentration, and wisdom that we can, or we need this best form of morality, concentration, and wisdom in order to reach the peak. And so this is what is the term Adi wants to bring this across. It wants to show that it has to be more than ordinary. The Ripna Bhavana Dea Amatuva Dedu the beauty of Makana Dea Seha Mabubi Binko say look over the beauty Binko Segara, but will flambo the letter Awija Matimu Dimamhua Bawa Sade Surego to a ballad of that in it. Pero a county of Taya down at it. Tanaga leve a yingam body. Damabu Bingo save my body. The always on it Tana. Takam Bala Bolibo. Do have a Lomoni of it. Do you have Lomu kind of same haga? The kid looked at Machito. Ari many. Peter Yinjamula Machio. Lord Ari made as a Luchi, did say her. Thing it a look over. Did they look over. Noon it a look over. I did say go to Tributan near G12 or Wally Miala or Yijela or Pubium Babu Solution. Are you a GB Melo? Say ha, Timia Titin, Numia Nunira. You got a year of cheese, a year of yen. You have a year of yen, the love, say her. They know be the body. No Johnny get it. The say loud tea. But you be big or say go, Gulu Nina, but you be a deal so ye. You got a the same G. Dovai Yen Dovai. To the cigar, the same Anissa. They be the Johnny, new be the Johnny. New be the Johnny. Maze di say go, you be a deal so let's say, no. You got a Nazeza, G. Dovai Yen Dovai. To the cigar. Edding Azeza. They no be the Johnny, new be the Johnny.
Dhamma decision video Kurisangani, she said, Kose Sadi, Eddie, Pibia, the Usolution. I got a Dorogo, O Dovavi. Dorogo, Vele, Doroleve, Yen Dovavi. To the Sega, you G2 the Luvoli. You yen the Labido G the La. Yinja the la sero, the Ludam ho who do it. To the tea with a Johnny. Nu with a Johnny, noon with a Johnny. Logama titi ne yaha, anere pura, anere the soda. Titi ne yago, Gida yaga, Pila Lucy, Canago. Nu de yago leve a jam. A janga Pila Lucy in the mechanic. That Dhamma tipping Titi Nunu lady, Jivo, tipping the lady, Nunu lady. Timacana Mudruha. The Timacana told to where Ulodribata Nine, Pubium Tadi, the Seha leve, Bali up how we does say cover. Dhamma or Pumio or Yiji or Mabiwa did a sail so Bahama maybe be a dear sailor so Mimuri Pamura sailor so Any hour would I say, however, Sitchi are you do like the car? Kubajay are you do like the car? And then Jamajay I will know a tea to a go body, Canang. Titi Guli Mia Kona Aburu, a air, Tivaru, Kanialishi, Madada. Nunu lady solution, let to lead the government, Tila Lucy, Polar, Piazile, Piazile. Would am I either Kama, Benny, Yoti, Juevida, Jutipinis of the other long later, Canning. Yini the Tibini at a canine. Era lady cheap or little. Bama Bubi Macaria, they are solution. Tile de Guinida, Nula Nunanida. Did a Sitchi out at Willow Lova Pillow. Set they say her. Kumjata out at Willow she leve Doda Pillow. Sabaja out in a twilight body, same maga, aga lemashiro. Donna ah mashiro. Kanya Ravedura. Tija out at Willow Yaga. Kumjata out at Willow and Doda body. Solo the water, children, Mulu, Solo. Lelina Piedora. Saturday corridor. Did a little penny will tell she say her. Ah, she will see my love. No need a canary machine. Major foods are piani, Yodo Yingeni, Yodo Odavili. Tamne say go dinner and Nina Gulu Tributani, a beauty and Taro. Lower the Ariga, my beers or not. Sitsia Mosia in a twilight volley. Chimu Momu, a dazi meow. A council of Jonah coming from level, my jeto. Kanayiga, Machine. Said they said it, children Molu. Below Sepia Luere, Pioshun Luere, volley the Mandavo. Poido, Mayalu, Bialushi, and all. Also, look at a tongue, Macana. I live about it. I don't do the board go. Don't tell me for Lubare. Don't tell me that same matter, our people, low navy. Same my yinja for low navy, Saravali. See, I feel a yariga, Barilla, Belupia, Amala. Say yinja, Bello, Amala, Saravali, Shavira. Mangane Nila Shavira,
ကိုယ်စိတ်ကိုပြုပြင်ဖို့ပဲအားဖြည့်ပေးဖို့ပဲစိတ်ရင်းကြည်အောင်ပြုလုပ်ဖို့ပဲအားဖြည့်ဖို့ဆိုတာကတော့တမာတိသိက္ခာဖြစ်ရမယ်အတိစိတ်တက်တမန်စိတ်တဲ့လုံကဲအားကောင်းတဲ့စိတ်ဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမယ်တမန်အတိတဲ့အမှန်တရားကိုလွန်ကဲတဲ့အတိမျိုးဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမယ်တမန်စိတ်တဲ့လွန်ကဲတဲ့အတိဖြစ်လာပြီဆိုရင်စိတ်မှာအားပြေလာပြီအားပြေလာရင်ကောရာဂပိစ္ဆာနဲ့တွေ့လည်းပဲရုပ်တရက်မဖြစ်ဘူးပေါ့လေဒေါသပိစ္ဆာနဲ့တွေ့လို့ရှိရင်လည်းပဲမုန်းတယ်ရုပ်တရက်မဖြစ်ဘူးပေါ့ငါကစိတ်အားမပြေခင်ကတော့ချစ်လွယ်မုန်းလွယ်ပြီမယ်လို့စိတ်အားပြေသွားတဲ့ခါကျတော့ချစ်လွယ်မုန်းလွယ်တဲ့သဘောပေါ့လေခုနောက်နိုင်ငံမှာတော့ဘယ်လိုခေါ်မလဲစစ်စစ်တဲ့ခေါ်မလားဘာလားမသိဘူးအဲ့ဒါမျိုးတွေမဖြစ်ဘူးစိတ်ကရင့်ကျက်သွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းဆိုးလောကရနဲ့ကြုံတဲ့အခါမျိုးမှာကောင်းတာနဲ့ကြုံလည်းပဲစိတ်တွေတက်ကြွပြီးတော့ဝိမသာလားအဆိုးနဲ့ကြုံလည်းပဲစိတ်တွေကြပြီးတော့ဝိမနဲ့လားအဲ့ဒီနှစ်ခုကြားထဲမှာစိတ်ကိုဘက်မြတ်စွာနေနိုင်တဲ့အေးစေစေအိန္ဒိယနေနိုင်တဲ့စွမ်းရည်တတိရလာတတ်တယ်အဲ့ဒါလူလောကမှာသိလိုအပ်တဲ့အရေးချင်းပဲအဲ့ဒီအတွက်သတိပဋ္ဌာန်ဘာဝနာတရားကအမခံတယ်If we do not practice Satipatthana, then the mind will not be trained. It will not be a trained mind or a formed or shaped mind, and such a mind is called a mind in a natural state, in its original state. And such a mind will be overwhelmed, especially by ignorance, avidya, and this ignorance is of two kinds, namely ordinary not knowing and knowing wrongly. And from the very beginning of one's existence, this ignorance will be there. And we find in the untrained mind, we find another factor, namely craving, attachment, tanha. And these two characterizes the untrained mind. And this craving or attachment too is there from the very beginning of one's existence, and one is overwhelmed by it. And because of this, because of the presence of ignorance and craving, the mind is lacking strength, it is lacking power, it is lacking maturity. And such kind of a mind happens to be very sensitive, very tender and tiny. And if with the if one does not develop this kind of an untrained untrained mind, not untrained, untamed mind, through the Satipatthana way, then even though one grows in age, yet the mind does not grow accordingly. So even though physically the body becomes older and older, the mind remains at the same level, the same tender level. And so if the body, for instance, is 25 years old, then the mind is accordingly 25 years old. And as
the body grows older and reaches an age of 50 years, then with this the body has matured, becomes older, or has become older, and also the body has become somewhat more mature. And however, the mind remains as tender, as sensitive, and as tiny as it was 25 years ago. And when the body then gains further in age and is, let's say, 75 years old, 80 years, 90 years old, then obviously the body is older and even maturer, and however the mind still remains very sensitive, tender, and tiny. So the mind does not correspond, the development of the mind, the level of maturity of the mind does not correspond to the level or maturity of the body. And in the world, we can say that any tiny or tender item has difficulties to withstand the vicissitudes of life, coming in different forms. So roughness. So if we take, for instance, a young fruit or flower, so then it cannot withstand the touch of some object or so. And so, likewise, the mind, or the same goes for the mind. It cannot withstand being touched by the phenomena of life. And this in the Pali language is then known as abhavita ceta. So it is a not developed mind, a mind which has not been trained yet. Now, when one encounters something that is to the liking of the mind, then greed will arise, lobha will arise. When one encounters something that is to the disliking of the mind, then obviously dosa, ill will arise. And so, in the case of a tender young plant, when it encounters the vicissitudes of or the extremes of climate, such as the extreme heat, then it cannot withstand these extreme forms of the climate. And so the same thing happens to the untrained, the undeveloped mind. So whenever coming across some greed-inducing object, lobha-inducing object, easily greed, lobha arises. And we can say that the mind is, or such a mind can be called sensitive. Again, when coming across some ill will-inducing object, then easily ill will, dosa, will arise. So such a sensitive and tender mind, untrained mind, is characterized by the fact that it has no repelling power. It doesn't have the strength to withstand the difficulties of life. And whenever something
enticing arises, then raga easily arises. Whenever coming across something to one's disliking, then easily ill will or hatred arises. So to put it in a nutshell, easily one loves, easily one hates. And such a mind is not mature, even though the body is mature in age. And since one has not yet practiced satipatthana, whenever one encounters some greed or hatred-inducing object, then one cannot withstand the object, and there will be a sensitive reaction. Easily liking arises, easily ill will arises, and easily also sadness arises. And so the mind has a hard time coping or enduring these various occurrences. And it is absolutely necessary to strengthen such a mind, and so to make it more and more mature. Now, what do we have to do in order to strengthen the mind and to mature, to bring about more maturity? We have to make the effort so that an extraordinary mind develops. Extraordinary mind here is known as adiceta. And once the mind is strong, once the mind is powerful and mature, then whenever we might encounter some greed-inducing object, greed, lobha will not arise, and whenever we encounter some ill will producing object, then ill will, dosa, will not arise. So, even though we may encounter some pleasing object, yet delight will not result. Even though we may encounter some unwanted object, yet ill will not arise. The mind remains unaffected by the by the so-called 8 worldly conditions, lokadhamma, in the Pali language. So, satipatthana practice guarantees that the mind becomes strong and mature. ဒီချစ်စရာနဲ့တွေ့လို့ချစ်လွယ်မုန်းစရာနဲ့တွေ့လို့မုန်းလွယ်ဆိုတာအဲ့ဒါချစ်လွယ်မုန်းလွယ်ဖြစ်ရတာဟာစိတ်မှာကအထူးအားဖြည့်ကိုမလိုတော့အလုံးလုံးအားပြည့်ပြီးသားသူကနဲ့သူအားပြည့်ပြီးသားကြောင်းကြစိုက်ပြီးတော့ဗောလေတင့်တော်တဲ့ကြောင်းကြစိုက်ဖို့နဲ့ဖြည့်နေဖို့မလိုတော့ချစ်စရာနဲ့တွေ့တာနဲ့ပဲတိုင်းကလေးဆိုချစ်မှုဖြစ်သွားတာချစ်လွယ်တာမုန်းစရာနဲ့တွေ့လို့ရှိရင်တိုင်းကလေးဆိုမုန်းမှုဖြစ်သွားတာပဲအဲ့ဒီရဲ့ဆန့်ကျင်ဘက်ချစ်စရာနဲ့တွေ့လည်းပဲချစ်လွယ်တဲ့သဘောဖြစ်အောင်မုန်းစရာနဲ့တွေ့လို့ရှိရင်လည်းမုန်းလွယ်တဲ့သဘောဖြစ်အောင်လို့တမင်တက်တက်ပေါ့လေကြောင်းကြကြီးတစ်ခုအနေနဲ့ပေါ့လေလုံလုံရှားရှားဝိရိယထားပြီးတော့ပေါ့လေပယောဂနဲ့ပြီးစီးရတဲ့ကိစ္စပါတင့်တော်တဲ့ကြိုးပမ်းအထုံမှုပြီးစီးရတဲ့ကိစ္စပါအဲ့ဒါကိုပယောဂစိတ်ဓာတ်လို့ခေါ်ပါတယ်ကြိုးစားပြီးတော့ရယူရတဲ့အားရည်လို့ဆိုလို့တယ်တင့်တော်တဲ့နီးနဲ့ကြိုးစားလို့ပြည့်လာတဲ့အားရည်ပြည့်လာတဲ့အသည့်တွေလို့ဆိုလို့တယ်ဓမ္မဒီတော့ကြောင်းကြဆိုင်မှုနဲ့ပြည်စည်းဖို့ရာအတွက်သတိပဋ္ဌာန်တရားအထောက်ရတာပဲသတိပဋ္ဌာန်တရားအထောက်လို့ရှိရင်ပယောဂစိတ်ဓာတ်အရာပေါ့လေနောက်
စိတ်ဒီအားပြည့်သွားတဲ့အခါမှာစိတ်ဒီရင်းကျက်သွားတဲ့အခါမှာချစ်စရာမုန်းစရာနဲ့တွေ့လည်းပဲချစ်လွယ်မုန်းလွယ်တာလေးမရှိဘဲနဲ့တက်တော့တက်တာဖြစ်တော့မှပြေလွဲနေတာပေါ့အတိညာဏ်တွေကဖြစ်လာတော့အစွဲတွေကျပြီးတော့စိတ်ကရင်းကျက်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကောင်းဆိုလောကဓာတ်နဲ့ကြုံတဲ့အခါမှာခံနိုင်ရည်ဆိုတာရှိလာတယ်တော့ဘုမြတ်စွာထားနိုင်တဲ့စိတ်အည်အသွေးလေးတွေအည်ရှင်းလေးတွေလည်းရလာတတ်တယ်အဲ့ဒီတည်းမှာချမ်းသာမှုဆိုတာပေါ့လေပါသွားနိုင်ပါတယ်When encountering some likable, enticing object, then easily liking arises. When coming across some displeasing object, then easily ill will arises. There's no need to strengthen the mind in this. This happens automatically. And there's no need to make any effort in this regard at all. So as soon as one comes across some enticing object, immediately liking will arise. As soon as one comes across some disliking object, immediately ill will, disliking will arise. Now, it is intentional effort. We have to make an intentional effort in order. Intentionally, we have to make effort, and there has to be exertion with what is called yoga. And this effort has to be exerted in a suitable way. And the suitable way here is the practice of Satipatthana. And so, when we exert effort in a suitable way, namely through Satipatthana, then the mind gains in strength and maturity. And even though one may encounter some enticing object, yet no liking will arise, even though there won't be any reaction, and even though we may come across some displeasing object, and no disliking or displeasure will arise. And so, when encountering the eight worldly conditions, the same thing happens. There won't be any particular reaction. So the mind then is in a position where it can withstand, where it certainly can endure the ups and downs of life, and certainly include, and certainly with this then comes a certain comes happiness, a certain form of happiness. Dhamma tanshin ne sight de lunge de tanshin tingyin ne sight apyi de sight phit phot ya pathama song sa pi do apyi de ni ga do thain pi do nide akha wan bai sight tha phong tet la da pin ja twa da li shi de phong pai mu so a pyo bo the bawa do taung tin hlou sha de li tat ba be da dabawa be tu ga do rupa khanda lu le so nai de Phuddhaba yatana lu le so nai de Phuddhaba dat lu le so nai de Yauduka tissa thai deတရားlu le so nai de tu ga do da takae shi aဟုတ်ရှိတဲ့တရားပဲတကယ်ရှိအဟုတ်ရှိတဲ့တရားကိုအမှန်တိုင်းသိအောင်ဖောင်းကိုက်ပိန်ကိုက်မှာပေါ့လေနော်သူဖြစ်တဲ့နေရာဌာနမှာစိတ်ကကြိုပြီးတော့ပြင်ဆင်ထားရပါတယ်ဟိုဖောင်းတက်လာတာနဲ့တရားရှိမှတ်တဲ့စိတ်နဲ့တဲ့အောင်ပေါ့လေ
ရွယ်စုချက်ရှိရပါတယ်ရွယ်စုထားလို့ရှိရင်အဲ့ဒီပုံမှာစိတ်အဲ့ဒီစိတ်နဲ့ပုတ်တိုက်တဲ့ကဲ့သို့ဖြစ်သွားပါတယ်ပိတ်နှစ်စကိုဒီချုပ်ဖို့ရအတွက်အတက်တဲ့နဲ့လည်းမရဘူးခြီးပါရပါတယ်ခြီးတက်တဲ့နဲ့လည်းမရဘူးအပ်ပါရပါတယ်အဲ့နဲ့ထိုးလိုက်တဲ့အခါမှာချုပ်လိုက်တဲ့အခါခြီးကပါသွားပြီခြီးကပါတော့ပိတ်နှစ်စဟာချုပ်တဲ့ထားလိုက်တာပါတယ်ပထမအစနဲ့ဒုတိယအစကိုလေချုပ်တဲ့ထားလိုက်တာကတ်နေတယ်ဒါလိုပါပဲချိန်ရွဲတဲ့သဘောကအချုပ်တန်နဲ့တူပြီးတော့ခြီကတော့တဲ့ထားလိုက်တာဒီခုနဲ့ဒီခုမကွာရအောင်တဲ့ထားလိုက်တာဒီတော့ပေါ်လာတဲ့ဖောင်းပိန်အာယုံပေါ်မှာစိတ်ကလေးကိုချုပ်တဲ့ထားလိုက်တာပဲအဲ့ဒီအားလေးတွေလိုပါတယ်အဲ့ဒီအားလေးတွေဖြစ်ရပါတယ်တော့စိတ်ကနေမလားဖြစ်ရပါတယ်တော့စိတ်အားရှိအောင်ပေါ့လေတော့ဒါပြင်ဆင်တဲ့သဘောတွေပေါ့လေလိုရတဲ့သဘောပါတစ်ဖက်ကလည်းပဲရှုခွင့်အောင်စီရောက်အောင်ဆိုပြီးတော့အားဆက်ရတယ်လူကိုယ်တွေကလည်းပဲအပူတပြင်းရှိရတယ်နှိုးချတက်ကြွပြီးတော့ဖြတ်လောက်မှုလည်းရှိနေရတယ်ဆရာတွေပြည့်ဖို့ရအတွက်ပြင်ဆင်မှုတွေပေါ့လေအလုပ်တွေတို့ရှိရပါတယ်ခုနဝိတ္တဥစ္စာနဲ့ချုပ်တဲ့ထားတော့စိတ်ဟာအာယုံမှာချုပ်တဲ့ပြီးသားဖြစ်နေပြီစိုက်ပြီးတော့ကတ်နေပြီဒီကတွန်းအားပေးတဲ့ခါကျတော့စိတ်ဟာရောက်နေပြီကိုမှနဲ့အာယုံစီမှာရောက်နေပြီစဉ်းစားကြည့်ပေါ့အဲ့ဒီခိုက်တာမှာကာမဂုဏ်အာယုန်ဒီစီစိတ်သွားသေးသလားဆိုတာပါလေမသွားဘူးအဲ့ဒီခိုက်တာမှာတော့ကာမဂုဏ်တွေကျင်းသွားတယ်သူတစ်ပါးကိုတတ်ရှင်ပြောရှင်တဲ့စိတ်ဇဘာဒဝုတ္တရှိသလားဆိုတော့မရှိဘူးမြင်းစဲလို့တဲ့သဘောလည်းရှိသလားဆိုတော့ဒါလည်းမရှိဘူးဝိဇ္ဇာဝုတ္တလည်းမရှိဘူးလွဲမှားတဲ့မိစ္ဆာဝုတ္တ၃မျိုးခုနအာယုန်နဲ့စိတ်နဲ့ချုပ်တဲ့ထားတဲ့အခိုက်အတန့်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်လုံးဝကိုကင်းနေတယ်ဘာမှမရှိဘူးပြီးတော့ရှုခွင့်အောင်စီရှိမှတ်တဲ့စိတ်ရောက်သွားအောင်လို့ဘူရပြင်းအားစိတ်ပေးနေတယ်ဆိုတော့စိတ်ရော်ရဲပြီးတဲ့သဘောမရှိဘူးနှုတ်ချနေတက်ကြွနေဖြတ်လိုက်နေတယ်ကောတိစဆိုတာကအပြင်းဆိုတာကသူကဆုံးနေတဲ့သဘောရှိတယ်ဆုံးနေတဲ့သဘောလည်းမရှိဘူးအရှာကိလေသာလည်းမရှိဘူးအဲ့ဒါတွေမူရအောင်ဆိုပြီးတော့ဒီဥဒ္ဒဥစာရအာစိတ်ကိုလုံးလာဝိရိယနဲ့ပေါ့လေအစာထိုးနေရတာပဲအောင်ရမစိတ်နဲ့တဲမိပြီးတော့ချုပ်တဲမိပြီးတော့အဲ့ဒီစီရောက်နေပြီစိတ်ဟာရောက်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ရှုခွင့်အောင်စီစိတ်ရောက်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်တတိအလိုလိုဖြစ်လာတယ်တတိဖြစ်လိုက်တာနဲ့စိတ်စဉ်ညဉ့်ညမ်းမှုရအောင်သူအကာအကွယ်ပေးလိုက်ပြီဆွေးပြတဲ့တတိဖြစ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာစိတ်ကလေးကစိုက်ကြနေတယ်ငြိမ်ကြနေတယ်လှုပ်ရှားတာမရှိဘူးငြိမ်ကြနေတယ်အဲ့ဒါသမာဓိပဲအဲ့ဒီအားလေးတွေပြည့်လာတယ်ပြည့်ချင်းမှုတွေအဲ့ဒီတိုင်းလုံနေရတာဒါစိတ်ကိုအားဖြည့်တဲ့နည်းပေါ့လေစိတ်သိတင်ရနေပြီးတော့အားဖြည့်ပြလိုက်တဲ့ခါကျတော့စိတ်ကိုကြီးအောင်ထွားအောင်ပြုလုပ်တဲ့နည်းပဲနောက်အောင်နဲ့မစိတ်နဲ့တဲ့ပြီးတော့သဘောမှလေးတွေသိလာတဲ့ခါမှာတစ်ချက်သိလို့ရှိရင်တစ်ချက်အစွဲတွေကင်းသွားတယ်နောက်တစ်မျိုးသိလို့ရှိရင်နောက်တစ်အစွဲတွေမဟုတ်တာတွေစွဲတာတွေကင်းသွားတယ်အတိတွေဖြစ်တာနဲ့အမျှပဲစိတ်ဟာနုရာကနေပြီးတော့ပေါ့လေရင့်ကျက်လာတယ်ခန္ဓာအားတွေရှိလာတယ်ခုနဝိရိယတတိသမာဓိအားကောင်းတဲ့ခါကျတော့စွမ်းအားတွေရှိတော့လွှမ်းမိုးနိုင်တယ်လို့ပေါ့လေအချစ်အမုန်းကိုလွှမ်းမိုးနိုင်တယ်လို့ပေါ့လေအတိညာဖြစ်လို့ရှိရင်ရင့်ကျက်လာတော့ခန္ဓာအားလေးတွေကလည်းတနေ့တစ်ချိန်နဲ့တစ်ချိန်တနေ့တစ်ချိန်မတူတော့ဘူးအဲ့လိုဖြစ်လာတယ်ကွာအဲ့ဒါဟာစိတ်ကိုသိငရနေပြီးတော့ကြီးထွားအောင်တိုးဝါအောင်မြောင်ပြုလုပ်တယ်နှုတ်သေးရနေပြီးတော့
အနုရာကနေပြီးတော့ကြီးထွားရင့်ကျက်အောင်ပြုလုပ်တဲ့နည်းပဲဒီတော့ဓမ္မပယောဂါတွေပါသွားပြီအောင်နေမှစိတ်နဲ့ချုပ်တဲမိအောင်ဆိုပြီးတော့ဓမ္မပယောဂချိန်ရွယ်ချက်နဲ့ပုတ်တိုက်တဲ့ပယောဂအစိတ်တဲ့ပယောဂဆွေးပြစွာရှုတဲ့ပယောဂဒါတွေပယောဂတွေပါသွားပြီဓမ္မအဲ့ဒါလိုလှုပ်ဆောင်ချက်နဲ့ပြည်စီရတဲ့သဘောလှုပ်ဆောင်ခြင်းနဲ့လိုရတဲ့သဘောအဲ့တော့ဒီဘာဝနာစိတ်ကလေးတွေတစ်ချိန်ကျဖြစ်သွားရင်ပဲစိတ်ဟာတန်ရှင်းတာပြီးသားလာတာပဲရိုးရိုးစင်ကြီးလုံးတရားနဲ့တန်ရှင်းတာတဲ့ပြောကစိတ်ဓာတ်နီးနေပေါ့လေလုံးလဆိုင်ပြီးတော့ပေါ့လေအောင်မြင်အောင်ပြုလို့ရရှိတဲ့စိတ်တန်ရှင်းတည်ငြိမ်မှုကပါလွန်တာမဟုတ်လို့သူ့ကိုအတိစိတ်ဓာတ်လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီမှာFrom an ordinary, pure mind and an extraordinary, concentrated mind. Wait, what is this here? In order to gain this. Sorry, I got the point. So once we have this, an ordinary, pure mind and an extraordinarily concentrated mind, then we first need a method to strengthen the mind. Now, when we sit down, there is the rising and falling movement of the abdomen takes place. Now, rising and falling, these are just words, these are just concepts, but what we find in them is tension, stiffness, movement, and so on. Now, these are known as sabhava, natural phenomena, or reality. And these are also known as photapa ayon or aramana, namely tactile objects. Or they're also known as rupa dukkha satcha, namely the noble truth of suffering with regard to the body. Now, these truly exist. These are truly existing dhammas. And in order to know these dhammas, we have to be ready whenever or when the rising movement, when the falling movement actually occur. So when the rising movement of the abdomen occurs, there has to be, aiming has to be there, and the mind needs to, so to speak, rub the object. And so, then just to kind of stitch the object, or pierce into the object, like with a needle, this is not enough. And just to tie or to tack the object will also not be enough. But what we need are both parts, namely stitching or piercing the object, and then tying and tacking the mind and the object of observation together. So this stitching, so-called stitching or piercing,
like that of a needle, corresponds to the mental factor of aiming, and the rubbing of the tying and tacking with the help of a thread, this corresponds to the mental factor of rubbing of vichara. And so the mind and the object of observation have to be tied together, tacked and tied together second by second. And however, this is just the preparatory phase. And then one needs to exert effort. One needs to be alert, one needs to be vigilant, active, and be ready. And as the mind and the object are are stitched and tied together, the mind will reach the object. And at this point, the question arises: the thoughts of sensuous of thoughts, kama, vitaka, do they still arise in the practice or not? And they do not arise, because the mind is really close to the object. And do hateful thoughts arise, vyapada, vitaka? Again, the answer is no. And do any thoughts, or thoughts of hateful thoughts of such as wanting to kill and so on, to torment, and do any thoughts of cruelty, exercise or being cruel to another being, do such kind of thoughts arise? And again, the answer is no. And when the mind and the object are well stitched and tight and together, and then the mind will not be lazy, but rather active, alert, and vigilant. And the mind will not be indolent. It will not be known. It will not be kosacha in the Pali language. And when the mind and the observing mind and the object are well stitched and tied together, then and if this happens, then automatically mindfulness sati will arise. And with the presence of mindfulness, the mind will be protected against mental defilements. And as the mind, with continuous mindfulness, the mind will fall squarely onto the object of observation, and the mind will be calm and concentrated. And thus concentration samadhi is there. So this then strengthens the mind. And the mind with this develops from a weak level to a strong level, or to a strong state. And as one's knowledge arises stage by stage, the mind becomes more and more mature. So again, from an immature state of affairs, it develops to a matured state. Now, earlier on, before undertaking the practice, the mind was still overwhelmed by craving, tanha, and other defilements. Now, with the meditation practice, one gains the upper hand, and the mind develops from a sensitive level to or state to a mature state. And in exertion, in this context, by exertion is meant the aiming of the mind. So payoga is the Pali term for exertion, and also by exertion is also meant the rubbing of the mind, the rubbing of the mind of the object. And
as a result, the mind will be pure. And because of its purity and because of its concentration, its collectedness, such a mind is known as adhijjhata, namely a higher mind. ဒီကိုယ်မူရာလေးတွေပေါ်တဲ့အခါမှာဆွေးမြဲစွာရှုမိလို့အဲ့ဒီပုံမှာတည်ငြိမ်တဲ့သဘောလေးဖြစ်သွားရင်ဒါကာနုပသနာစတိပဋ္ဌာနာခေါ်တာပေါ့ခံစားမှုဝေဒနာတွေရှုလို့ဒီပုံမှာဆွေးမြဲပြီးတော့တည်ငြိမ်ကြသွားလို့ရှိရင်ဝေဒနာနုပသနာစတိပဋ္ဌာနာခေါ်တာပေါ့စေကုသီစာကြံစည်မှုတွေဖြစ်တိုင်းရှုလို့စိတ်ကလေးတွေကိုရှုမိနေပြီဆိုလို့ရှိရင်จิตတ Vipassana စတိပဋ္ဌာနာဖြစ်တော့မြင်မှုကြားမှုအစရှိတဲ့သဘောမူရာတွေရှုတိုင်းအဲ့ဒီပုံမှာစိတ်ကလေးတွေကဆွေးမြေကြအောင်နေလို့ရှိရင်ဓမ္မ Vipassana စတိပဋ္ဌာနာဖြစ်နေတာပဲပေါ်လာတဲ့အာယုံလိုက်ပေါ်လေစတိပဋ္ဌာနာတွေဖြစ်သွားတာပဲပေါ်တဲ့အာယုံပေါ်မှာဆွေးမြေပြီးတော့တီးနေတဲ့စတိပဋ္ဌာနာတွေဖြစ်သွားတယ်ဘာအကျိုးရှိသလဲလို့ဆိုတော့ခုနအဓိဋ္ဌိတစိတ်ကလေးတွေဖြစ်လာတာပေါ့အဓိပ္ပာယ်ဖြစ်တဲ့ဆိုရင်တာမန်စင်ကြဲတဲ့စိတ်တဲ့လွန်ခဲ့တဲ့စိတ်ကလေးတွေဖြစ်လာတာအဲ့ဒီစိတ်မျိုးကိုဖြစ်စေတာပေါ့အဓိဋ္ဌိတဘာဝိတ္တိဘာဝနာဆိုတာပါလေတော့ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်စက္ကန့်ပေါင်း60ဆိုတော့တစ်စက္ကန့်ဒီချိန်ကျနဲ့တွေ့ရင်အချိန်ပေါင်းအဲ့ဒီလွန်ခဲ့တဲ့တန်ရှင်းတဲ့စိတ်ကလေးတွေဖြစ်လာတာပဲပွားလာတာပဲအားကောင်းလာတာမြားလာတာပဲနှစ်စက္ကန့်မှာဒီချိန်ကျတွေ့အောင်တော့ဒီနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း30ပေါ့လေရိုးရိုးတန်ရှင်းတဲ့စိတ်တဲ့လွန်ခဲ့တဲ့စိတ်ကလေးတွေပေါ့လေဖြစ်လာတာဒါဒီစိတ်ကလေးတွေဖြစ်လာတဲ့ခါကျတော့အားကောင်းလာပြီဆိုလို့ရှိရင်အားကောင်းတဲ့စိတ်ကလေးတွေဖြစ်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ချစ်စရာနဲ့တွေ့လဲချစ်လွယ်တာမုန်းစရာနဲ့တွေ့လဲမုန်းလွယ်တာဆိုတာမရှိနိုင်ဘူးပေါ့အဲ့ဒါတန်ရှင်းတဲ့စိတ်ခေါ်တာပဲအဲ့ဒါကိုသတိပဋ္ဌာန်နဲ့မှာဆိုထားတယ်တော့သတ္တနာဝိသုဒ္ဓိယဧကယနောမေခေါ်တဲ့ဘုရားပိစိကဗုဒ္ဓအစရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တ attva တို့ရဲ့စိတ်စင်ကြယ်မှုပေါ့လေဝိသုဒ္ဓိယစိတ်စင်ကြယ်ဖို့ရာနဲ့အညီကျေးတွေကင်းဖို့ရာပါလေခုနချစ်မှုအညီကျေးတစ်ခုတဏှာနဲ့ချစ်မှုပေါ့လေဒေါသနဲ့မုန်းမှုအညီကျေးတစ်ခုခြားခြားညီတည်ရဒီမှာပါတာပါပဲလူရင်းရတော့ဒါပါပဲအဲ့ဒီညီကျေးတွေတန့်စင်သွားဖို့တဲ့ဒါဥဒိကျက်ပဲဥဒိကျက်မှားရပါတယ်ကွာအဲ့လိုတတ်စင်သွားဖို့ရာအတွက်တေချာတဲ့အမဂ္ဂရရှိတဲ့လမ်းကြောင်းပဲတဲ့မြတ်စွာဘုရားအမဂ္ဂချက်ပေးထားတာအဲ့ဒီလမ်းကြောင်းကဆိုအချားမဟုတ်ဘူးတဲ့ကာဝတိနာစိတ်ဓမ္မရှုခွင့်အာယုံလေးမျိုးတွေကရှုခွင့်အာယုံလေးမျိုးတွေကတစ်ချက်ချက်ပေါ်တိုင်းပေါ်လိဆွေးမြဲစွာရှုမှတ်တဲ့စတိပဋ္ဌာနာပါပဲတဲ့လို့ဆိုထားပါတယ်ဒါကြောင့်စိတ်ကိုဒီတိတ်တရားနေပြီးတော့တိုးတက်ဖွံ့ဖြိုးပြီးကြီးထွားသွားအောင်နုနေရနေပြီးတော့ရင့်ကျက်သွားအောင်ပြုလုပ်ရေးမှာသတိပဋ္ဌာန်အကောင်းဆုံးအခုတော့ဓမ္မစိတ်တိတ်တဲ့နဲ့ပိုင်းရနေပြီးတော့ကြည့်အောင်လုပ်တဲ့နည်းပဲရှိပါသေးတယ်အတိပညာကတော့အတိစိတ်ဓာတ်ဖြစ်သွားပြည့်စုံသွားလို့ရှိရင်အလိုလိုနောက်ပိုင်းဖြစ်လာမှာပါဘာမှသူ့ကိုလုံနေဖို့မလိုလိုလိုဖြစ်လာမှာပဲနော်Now, the continuous
And the persistent observation of the arising physical objects or modes of conduct is known as mindful contemplation of these objects is known as Kayanupasana Satipatthana. And then continuous and persistent mindful observation of feelings is known as Vedanupasana Satipatthana in the Pali language. And then the continuous and persistent observation of thoughts and plans and imagination and so on, reflections is known as Chittanupasana Satipatthana, and the continuous observation, mindful observation of the seeing process, hearing process, and so on, is known as Dhammanupasana Satipatthana. According to the object arising, the relevant form of Satipatthana will be firmly and continuously established. And what is the benefit to be derived from all of this? Well, very simple. Adhicetta, namely a higher mind, will arise. And this adhicetta is better than an ordinary type of mind. And it has been qualified as bhavita ceta, namely a developed mind. Now, if one develops the mind at a rate of once every second, then within a minute the mind will be pure 60 times. And so in this way, when one develops the mind in this way, the mind will become strong. And though one may come across some enticing object, yet greed does not arise. And though one may come across some unpleasant object or some undesirable object, yet ill will or hatred, dosa, will not arise. Now, this is called a pure mind. And in the prologue of the Satipatthana Sutta, the discourse on mindfulness, one of the benefits is given as Satanam Visuddhiya, namely that this practice of Satipatthana leads to the purification of beings, or in other words, to the purification of the mind. And this is certain. And the Buddha has certainly given assurance for this. So, and when one observes the presently arising objects with the help of the four contemplations of Satipatthana, or with the four Satipatthanas, and then the mind will develop from a small state to a big state, and from a tender and sensitive state to a mature state. And what we've dealt with so far is just adhicetta, namely a higher mind. And the higher wisdom, adhipanya, will arise automatically once adhicetta is there. There's nothing special we have to do. စိတ်ညစ်ကြေးတွေလုံးဝတတ်ဆင်နေဆိုတာတော့ယဟနာမှာပဲအညစ်ကြေးတွေလုံးဝတတ်ဆင်ပါတယ်ဒီတော့စိတ်ညစ်ကြေးတွေလုံးဝတတ်ဆင်တဲ့ယဟနာဖြစ်နိုင်လောက်တဲ့အထိတေချာတဲ့အမဂ္ဂရရှိတဲ့လမ်းကြောင်းလို့ဒီလိုဆိုလိုပါတယ်ဒီတော့အဲ့ဒီအစဉ်ရောက်ဖို့ဆိုတာကတော့အနာဂံဖြစ်ဖို့ဆိုတာတဂရဂံဖြစ်ဖို့ဆိုတာသောတာပန်အနည်းဆုံးသောတာပန်ဖြစ်ဖို့ဆိုတာအခုလို
တေချာတဲ့အမဂ္ဂဉာဏ်ရှိတဲ့သတိပဋ္ဌာန်ပေါ်လေရှုမှတ်နည်းနဲ့ပေါ်တိုင်းအာရုံကိုစဉ်ဆက်ပြဆွေးမြဲစွာရှုနေရတာရှုနေလို့ရှိရင်ရိုးရိုးတန့်စင်တဲ့စိတ်တဲ့စာပုံမြတ်စွာတာတဲ့အတိစိတ်ဓာတ်စိတ်ကလေးတွေဟာ10မိနစ်မှာအများဆုံးတွေ့ရင်အချိန်ပေါင်း60အနည်းဆုံးတွေ့လို့ရှိရင်အချိန်ပေါင်း30ရနိုင်တယ်အချိန်ပေါင်း30တော့ရမှာပါပဲဒီမှာဒါတော့ဘယ်လောက်တန်ဖိုးရှိတယ်ဆိုတာကြည့်ဖို့စိတ်တန့်စင်တဲ့အကျိုးတွေရှိတယ်ဆိုတဲ့ကောဒါတန်ဖိုးရှိလာပြီအဲတော့တန်ဖိုးရှိတဲ့လို့ကိုကလည်းပဲရိုးသေးသေးနဲ့တန်ဖိုးထားရတယ်ဒီလိုတန်ဖိုးရှိတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ကိုဖော်ပြတော်မူတဲ့ဘုရားမြတ်စွာပေါ်မှာလည်းပဲရိုးသေးလေးစားရတယ်ဒီနည်းကိုထုတ်ဖို့တော်မူမြတ်စွာဘုရားပေါ်မှာလည်းရိုးသေးလေးစားရမယ်စိတ်တန့်စင်ရောက်နီလန်သတိပဋ္ဌာန်လမ်းကြောင်းပေါ်မှာလည်းပဲရိုးသေးလေးစားရမယ်အဲ့ဒီလိုရိုးသေးလေးစားမှုမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်အစဉ်တမ်းမြင့်တဲ့အဓိကုသိုလ်ပွားစီရေးမှာပုတ်ဖြစ်သွားတယ်ပုတ်တော်ဖြစ်သွားတယ်ယူသည်လေးစားစွာပြုရမယ်ဆိုတဲ့မိမိရဲ့ယောဂီဝတ္တရားလည်းပဲလဟင်းပြက်ကွက်သွားတယ်အဲ့ဒါဟာပမာဒအနုဇပမာဒပဲမပြက်ကွက်ရင်အနုဇအပမာဒဒါပဲအဲ့ဒါကိုပဲကျမ်းဂန်များကကုသလနာဓမ္မနာအစကိစ္စကရိယာတာအခုလိုလွန်ခဲ့တဲ့သတ်စင်တဲ့စိတ်ဖြစ်ပွားရေးမှာပေါ့လေမယုံမသိပြုခြင်းတဲ့ဘုရားစောစောပိုင်းကပြောသလိုပေါ့လေသတ်စင်တဲ့နီလန်းနေပေးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ပါရောသတ်စင်ကြောင့်နီလန်းတေချာတဲ့အမဂ္ဂကြီးတွေနီလန်းပေါ်မှာရောပုတ်ပြက်ဖြစ်သွားတော့ပေါ့လေလေးစားမှုမရှိဘဲနဲ့ပုတ်ပြက်လက်ဟင်းသွားတာပါလေတော့အဲ့ဒါပမာဒပဲယူသည်လေးစားစားရှိရင်အနုဇပမာဒပဲအပမာဒပဲဒါပဲအဲ့တော့ကိုယ့်အကူတွေ့ရမှာပါတော့ဘလောက်အတိုင်းဒါဒီမိမိတို့ဟာဘလို့သတ်ရှင်တဲ့နီလံပေးတဲ့ဗုဒ္ဓဘောမှာယူသည်လေးစားမှုရှိတယ်အနိကဆုံးဆိုလို့ရှိရင်အခုရှုမှတ်ရတဲ့သတိပဋ္ဌာန်နီလံဘောမှာဘလောက်အတိုင်းဒါအထိယူသည်လေးစားမှုရှိတယ်ဆိုတော့တွေ့ကြည့်ပေါ့လေဟင်းတာတွေဘာတွေများရှိတယ်ဆိုတာပေါ့လေဒီမှာလေဟင်းရမလင်းရအောင်ပေါ့လေဒါပေါ်ပြဖြစ်လို့ရှိရင်မပေါ်ရအောင်ပေါ့လေလေးစားစားလေးနဲ့မလင်းမပြက်ခွဲအောင်ကြိုးစားလို့ရှိရင်ဒါသိဖွဲတဲ့ပမာဒလေးတော့မကင်းပြီးတော့သူ့ရဲ့အစားပေါ့လေသိမှွေးတဲ့အပမာဒလေးဖြစ်လာမှာပါပဲNow, entire purification of the mind from impurities is achieved only by arahants. Yet, if one practices satipatthana, then it will surely lead towards that goal. And if one does not attain the state of Holy One and Arahant, then at least one might become an anagami, a non-returner. And if not, if one does not become an anagami, then one might become a once-returner, Sakkacca, or otherwise a stream enterer, Sotapanna. And this, when one practices this certain path, then one has to observe the presently arising objects.
And in the best case, there should be 60 moments of labeling and observation per minute, but the minimum should be definitely 30 moments of labeling and observation per minute. Per minute. And if the mind is pure, there is a value to this, and one should see this value, appreciate it, and have respect for it, honor it, and likewise. From this, then one should have respect and honor for the Buddha who explained this Dhamma, and there should also be respect and honor, or one should respect and honor the path of Satipatthana, the practice of Satipatthana. And if one does not practice in a respectful manner, if one does not honor the practice, then and one practices in a light manner, in a light and light-hearted, superficial manner, then and one is negligent, then this amounts to a refined form of pamāda. But respectful practice, respect and honor towards the practice itself and the Dhamma then qualifies as the refined form of apamāda, of vigilance. And in performing wholesomeness, kusalanam dhammanam Sakkacca Kiriya, which means we should be respectful, and we should respect and honor the Buddha, the path, and the path, and not respecting, not honoring the Buddha and the path that he has laid out amounts to a refined form of pamāda. And just assess for yourself whether your practice is really respectful, whether your practice is respectful or not, whether it's more on the light-hearted side. And if you try to be more respectful in your practice, you try to honor the practice, and then gradually it will become refined, or gradually it becomes the refined form of apamāda. ဘာတွေအပြည့်တွေဘာတွေအကျိုးတွေဖြစ်လာတယ်လဲလို့ဆိုတော့အနုဇပမာဒဖြစ်လာတဲ့အတွက်အနုဇအပမာဒဖြစ်လာတဲ့အတွက်အပြည့်တွေအကျိုးတွေကမယုံမသိပြုလို့ပေါ်ဆဆာနဲ့ပေါ်လေဟင်းသွားရင်စိတ်10မိနစ်လောက်လေဟင်းသွားလို့ရှိရင်10မိနစ်စာပေါ်လေစိတ်တန်ရှင်းမှုဆုံးရှုံးသွားတော့နားပဲအညီကြီးတွေဝင်လာတာပေါ့ကောင်းတာတွေဆွံ့ရတန်ရှင်းတဲ့ဟာတွေဆွံ့လို့ရပြီးတော့အညီကြီးတွေပေါ့အဲ့ဒါတွေရလာတယ်မပေါ်မစားပဲနဲ့မလေဟင်းရပေါ့လေရိုသေးသေးပြုရင်ဟုတ်လားတန်ရှင်းမှုတွေပေါ့လေအဲ့ဒါတွေထွက်လာတာပေါ့တန်ရှင်းမှုတွေရလာတာပေါ့မတန်ရှင်းမှုတွေဆွံ့လို့မကောင်းတာတွေဆွံ့ပြီးတော့တန်ရှင်းမှုတွေရလာတာဒါပဲဒီတော့ဓမ္မတမဟာဘလောက်တန်ကြီးရှိတယ်လဲဆိုတာပေါ့လေတန်ဖိုးထားပြီးတော့ယူတည်တည်လေးလေးစားစားနဲ့ပေါ့လေမပေါ်မစားပဲနဲ့မလင်းရဘူးလေဆောင်ရွက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်စက္ကန့်နဲ့မိနစ်တိုင်းပေါ့လေဟုတ်လားတန်ရှိမှုလေးတွေထ
စီရနေတော့တာပါပဲအဲ့တော့တန်ရှင်းမှုလေးစိတ်တန်ရှင်းမှုလေးအားကောင်းသွားလို့ရှိရင်တန်ရှင်းမှုစီအတိစိတ်တာစိတ်တွေလည်းပဲတိုးတက်ဖွံ့ဖြိုးလာတော့တာပါပဲအဲ့ဒါလိုရိုသေသေးပြုလို့ရသလိုဓမ္မနဲ့ဓမ္မဆက်ဆက်အောင်ပေါ့လေမပြတ်မလတ်လုပ်ဖို့လည်းလိုပါတယ်မရမနာပဲနဲ့ပေါ့လေလုပ်ဖို့လည်းလိုပါတယ်လုံးဝအိပ်ပျော်ခြင်းချမ်းသာထားပြီးတော့ဉာဏ်တဲ့အချိန်တွေမှာမရမနာပေါ့ယောဂီမှာနာတမင်္ဂလာနာရမယ့်အချိန်အိပ်ပျော်တဲ့အချိန်ပဲဉာဏ်တဲ့အချိန်မှာမနာရဘူးအဲ့ဒီဉာဏ်တဲ့အချက်လက်တွေနဲ့ဆက်ပြီးတော့ပမာဒဖြစ်ပုံနဲ့အပမာဒဖြစ်ပုံတော့နောက်နေကြမှာပဲဆက်လက်ပြီးတော့ပြောပါတော့မယ်ဒီနေ့ဒီနေ့အနေနဲ့မလို့တဏှာကြီးခွဲတရားဟောခြင်းရှိသွားပါပြီဓမ္မวิยကြဥစုNow, what are the flaws and what are the benefits? Now, in what are the what are the flaws in the case of refined negligence, pamada, and what are the benefits for the refined form of apamada? Now, in the case of refined pamada, within 1 minute, one may lose. The mind is bound to lose, and impurities are bound to arise. So one renounces the good things, and the impurities instead arise. Now, in the case of refined apamada, refined vigilance, one renounces the impurities, and instead purity arises. When one carries out one's meditation practice, then one should do so not in a negligent, forgetful, careless manner. And as a result of serious practice, one will gain purity moment by moment, continuously. And adiceta, the higher mind will develop. And one moment of contemplation, of labeling and observation should be connected to the next moment of labeling and observation. And one should practice without resting, except for what the rest period except for the sleep during the night. And otherwise, one should just be practicing. Now, the benefits and disadvantages, benefits of apamada and disadvantages for pamada, these will be explained tomorrow. And since today is Sunday, the Venerable Sayadaw has taken the freedom to give a talk for an hour and a half. The time is up. Let us stop at this point. Sadhu, sadhu, sadhu.